Omo, like this, eh? Happy Sunday o, happy Sunday, everybody. Both Emilokan, APC supporters, PDP supporters, Obidient. Happy Sunday to everybody. I dey always tell people say Nigeria be sweet o. Na bad leaders na im spoil am. Yes na. Sotey today, even today wey be Sunday, Sunday wey person go talk say, ah, make person still relax, make person still rest. Ah, today go still good o, na Sunday o. Now be I just say, okay, make I just branch enter inside the street of Twitter. Na be gbei! As I enter now, I just say people dey throw insult. I dey pia, pia, na so I dey dodge. Make dem no go, make insult no go land for my head. As I dey try, I dey pia, I dey dodge. Now I say, okay, wetin dey really even happen sef? Why all this pia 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 wey dey sup like this? Wetin dey sup? Now I come see say the matter wey dey trend now na say former President Bubu, he now, he don go declare him assets for the Code of Conduct Bureau. Una know say for this country, normally na the normal tradition wey be say, as politician, when you dey enter any office, you go first go declare your assets. Talk say, see wetin I get o, see how much I get o. Make una no go talk say before I dey come, una no talk say I thief o. No, I no be thief o. See how much I get now o. See everything, see my assets. Na so e dey be. Before you enter, you go first go declare your assets. Gbagam. As you still dey comot for office, you go go declare your asset again for the same CTC, Code of Conduct Bureau. Make everybody for fit know say that time when I dey comot, see how much, una remember how much I talk say I get o. Now wey I dey comot for office now, una see how much I still get o. When I calculate, no be say una go talk say I thief una money o. That kind thing. Na wetin play. Okay, why people come dey beef former President Bubu now for say he go declare asset now so, eh? Omo, na wetin Baba go declare as he comot for office. Una know me na, I no dey carry dey talk. I dey read am directly from the source. All of una for this country, una know Garba Shehu. Because like this, so na him drop the tweet, so drop the update. So I go just read am directly, make una hear wetin former President Buhari declare and the way Nigerians take react to this declaration. Make I just read am for the tweet. Say, former President Buhari submits asset declaration form, shows zero debt. Former President Muhammadu Buhari has submitted his asset declaration forms to the Code of Conduct Bureau, CCB, in line with Chapter 6 of the Constitution. The CCB today issued an acknowledgement receipt. Na the receipt wey they give am. Na dey on screen so. And I say show for the beginning. The completed declaration shows that his movable assets did not increase. Hey, leader, you just do 8 years, no make 1 naira, Baba, you too much. Already see us finish for this country. At home in Nigeria or outside, and did not add new bank accounts outside the only one he had in Union Bank, Kaduna. He has no loans and he has no liabilities. Yeah, leader, he's a chair there. The number of animals in his farm recorded a little decrease due to the number he gave out as gifts in his last 4 years. Oh, they say leader. So throughout the 8 years wey you Baba just stay office, you no make 1 naira, your bank account no increase, you know, your asset no increase. The one now wey come dey make people dey talk say, ah, this thing finish too much, wey really provoke Nigerians. Na the fact say Baba talk say e cow wey e get, say even e cow dem no born. Which kind wahala be this? Ah! Politicians, no, na too get level. No, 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 the Nigerian politicians, nobody who can battle with you. Jesus. Say for this 8 years wey e dey, after everything, the number wey of animals wey e get, instead of am to increase, e decrease because say e dash people. Oh, he's a leader, philanthropist there. Anyway, as they drop this update now, gbei! Na Nigerians provoke. Different different Nigerians come dey react. Make I just read some of the reactions for una. He say, Bitcoin chief say, such a terrible entrepreneur, even Christ will be mad that he made nothing of 8 years. LOL. Unbiased say, don't fall for it. Even if he doesn't steal a dime from Nigeria, gifts from people will run into billions. They only show what they want to see. Normally, because how you go talk say 8 years no make 1 naira? Even say you no make money. Normally, as president wey you be, that office wey you occupy, e get some favors wey you go dey attract. People go dey dash you money. E be like pastor sef. Wey be say, as normal man of God, dey dash you money. Talk say president of country, you no make 1 naira. Na wow. The other go say, where is the asset? Where is the asset itself? Jones 1604 says, can we double check and make sure there are no SPV he and his appointees used? Avoke said, LOL, source, I said it. Leng Dong say, you didn't make it public, but you want us to believe the animal reduced. Nice one, bro. Ani Obodo says, the number of animals in his farm recorded a little decrease due to the number he gave out as gifts in the last 4 years. You mean to tell me that his animals didn't breed in 8 years? Love Personified says, wait oh, so you are telling me that for 8 years he was president, his asset didn't increase? Let me speak like a novice. You mean he didn't have any savings or acquire any property with what he was paid as the number one citizen of Nigeria? Miracle no dey tire Jesus. Indeed, miracle no dey tire Jesus. Ah, Nigeria police. Una still dey rate us na. We still get sense na, abeg. Na dey do sometimes, na dey do it and dey drop on it. So e be like say na dey talk to Ozu or dey talk to mumu people. E no make sense na. Ah. Shobayo says, if you tell me Buhari asset did not increase, but only decrease, let's now say I believe he did not steal any government money. What now happened to all the gifts given to him when he wins the election and when he celebrates his birthday? That you are telling me his assets only decrease, Nigeria. Aminu say, I thought he's going to make all his assets public the same way he did when he was coming in. Niyi say, what about the asset declaration of his children and relatives that were with him in Aso Rock? We need to see those too. We knew how they came in. Let's know their level now. They have started spraying money oh. Make the forms public, not receipts. You can deceive some of Nigerian people all the time, but you can't deceive all the people all the time. So na the matter wey dey ground like this. So that's make I bring the matter to my people. Make una reason how una see this matter so. Because for me, the thing surprised me. Anyway, as you dey watch this video, I take God beg you, just help me to share this video. Make other Nigerians see am. Maybe people fit get explanation. They fit help us explain wetin make Buhari give us this kind of report after 8 years. Anyway, we just thank God for everything.